Surely masithi yazi injongo ye-social networks yasizama ukupreventa just because asinothi siyaphelisa kodwa siyapreventa yabona. So masithi i-purpose yazi i-purpose injongo ye-social media social networks or social media platforms esizama ukuthi iba safe and ube joy uwonwabele kuba iphathi ye-social network by now i-purpose kuba asifuni ungene kwi-social networks utargete i-likes utargete i-tags just because awuzubuva futhi awuzuyonwabela i-part ye-social networks. So sithi wonke ubana ngazi i-social i-purpose injongo ye-social networks uba kukwenza i-communication ibe easy than before. So siyacebisa futhi sipha i-preventation kubantu kuba siyabona i-competition ingenelele yaze yangenelela nalapho ekungafanelanga bingenelela khona. I-competition ke iyakwazi ukuyenza iyanhlukwano okanye ukungavisisani kwabantu just because kukhona abaluzayo kube khona abawinayo kwi-competition yabona. So i-enemies ziyakwazi ukwekheka through i-competition. Sithetha nge-purpose uba ngena kumakhasi ezonxibelelwano uyazi i-purpose just because asifuni ukuthi uhleli unezistress zakho yabona ezingasoze futhi zashintsha up until ulungise lento efanele uyayilungisa le engenza wena uhlukane nezistress onazo. So khawuku minimize khawuke uthobe isantya khawukuthobe ibhaskiti ngathi ezistress osonazo zanele. So ungenzi istress ngaphezulu kwezinye istress ngokungazi injongo. Injongo ibalulekile injongo. Masithi injongo sichaphazela wonke ubani uba anga. So masike sithi good morning, good evening, good day each and everyone. Thank you so much. Sangena kamnandi ku-2023 nangona zikhona i-challenges nengxaki esingene nazo kodwa sithi besike sane previous episode ethetha ngenjongo sathi injongo kukwenza into uyazi uba uyenzelani futhi uzazi neziphumo zayo uba lonto oyenzayo iza kuthatha ikubekephi. So sakhuthaza futhi sacebisa uba masingene okanye wonke ubani makazibandakanye ne-social media networks i-social networks eyazi injongo i-purpose ye-social networks uba kukwenza i-communication ibe easy than before. So sasacebisa uba inge wonke ubani angayazi injongo yabona ye-social networks ungangeni kwi-social networks utargete i-likes yakuba uzawungagethi the target sathi izinto ezifana nokukhomithwa kwe-suicide kwe-suicides aziveli okanye azibikho
kwinto ezifana ne-relationships kuphela nezinye yabona, kodwa ingengathi singakubona yabona ukumithwa kwe-suicide through i-social networks or medias, social media platforms. So sicebisa wonke ubani angangena kwi-social networks eyazi i-purpose ye-social network uba kukwenza i-communication ibe easy than before, uyabona, nokwenza izinto nje zibe lula. So ungangeni kumakhasi ezonxibelelwano utargethe i-likes kuba awuzugetha the target, yabona. So be safe and protected by know i-purpose. God bless you. Thank you so much. Yeah, good morning, good day, good evening, each and everyone. Thank you so much. Sangena singaqali nqa. Sangena singaqali kwinyanga yezothando, love month. Yeah, apho sizokhuthazana khona uba you can't expect a real relationship without having something we call love. Angeke ube nabo ubudlelwane obububo ngaphandle kokuba ube nothando. So ukuthi uma unothando lokwenyani uzawuba ne-good and real relationship. So akekho ke umuntu ongayifuni i-normal relationship. So angeke ube ne-normal relationship ungenalo uthando. So uthando otsho ukuthi i-ingredients zizakhi ze-relationship. So sicebisa anga wonke ubani angayazi uba akasoze alindele i-relationship ekuyiyo nengcono okanye neyehlukile kunabanye ngaphandle koba abe nalanto esithi it's a true love, uthando lokwenyani. So sicebisa anga wonke ubani angathi uzibandakanya okanye angathi ukwi-relationship abe azi uba i-relationship yakhiwa luthando. So vele sinenhlobo ngenhlobo zobudlelwane. So bonke obubudlelwane bakhiwa luthando. So may God bless you. Thank you. Good morning, good day, good evening, each and everyone. Thank you so much. It's nice to be here. So we have a four God principle, or we have a 4 principles, which is principle number 1. Principle number 1 is to love people. Love people is the number 1 principle out of 4 principles. So ukuthi awusoze zikhona izinto ezingeke okanye ingcango ezingeke zavuleka if awunalo uthando kubanye abantu. Uthi ukuthi awusoze kukhona ingcango ezingeke zavuleka if awubathandi abantu. Badla ngokuthi nokholo lwakho, if uyakholwa, ukholo lwakho alunto yanto okanye lufana nentsimbi ezikhenkcezayo if awubathandi abantu. Love people is the number 1 God principle. God bless you. God bless. So sitsho lonto sithi happy love month kwinyanga yezothando. Sithi wonke ubani angalandela i-number 1 God principle yokuthanda abantu. Love people is the number 1 God principle. So sicebisa wonke ubani angazenza zonke izinto utsho ukuthi nabantu ungagcina ekutheni ubahloniphile ubathandile instead of ubesabe, kungcono ubathande. Instead of ubesabe, kungcono ubahloniphe
kodwa eyona number one God principle or a principle out of billions or a millions principle is to love people. Ukuthanda abantu zezona